Njang hnoi lungh maanz deix ziouc haiz norqc nziaaux mbiouh mbiouh nyei faaux, faaux gau haiz sekv nzieqc nyei mi'aqv. Da'nyeic hnoi yienh fiuv mienv ong aengx daaih nziaauc aqv. Aengx gorngv aqv, Ov, gaeng aah! Yie mingh gau jauv maiv tong, ndiangx mborqv yie nyei jaax-fiuv naamh nyouz daic zoqc nzengc mi'aqv. Maiv gaengh haih biaux aqv. Oix zuqc nzuonx daaih aengx yiem hnyangx mv bei. M'dauh lov muangx m'dauh yienh fiuv mienv gorngv liuz, ninh aengx zorqv ninh nyei ga'naaiv zuqv jienv, zorngh jienv sin, aengx mingh goix aqv. Goix yietc hnoi liuz, ndiangx gengh oix lamh deix nauv haic aqv. Yienh fiuv mienv ong aengx daaih nziaauc gorngv, Aav, gaeng aah! Gengh maiv haih yiem aqv. Gengh daaix oix zuqc biaux aqv. Wuov dauh lov aengx naaic gaax, Hnyungv aengx biaux yangh haaix mingh? Yienh fiuv mienv dau gorngv, Ov, mv nzunc yie biaux yangh haaix diuh haaix diuh ndoqv cuotv, caux haaix hnoi haaix norm ziangh hoc wuov biaux aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc yietc nziouv nyei jiez sin daaih, mingh taux wuov ndiev ndoqv, zorqv douz buov jienv liuz aqv. Zorqv domh caeng-mbeih hnyutv jienv wuom-mbueic zuov jienv, zorngh jienv sin, zorqv jaauv nanv jienv yiem wuov zuov. Zuov zuov gau ninh nyei